Oke, kembali lagi ke YouTube channel Aldi Art and Animal. Jadi di sini saya akan mengobati ayam saya yang sedang sakit. Sakitnya itu sakit pilek, guys. Jadi kita kasih tetraklor caranya. Terus kasih cuka makan. Nanti cuka makannya ini masukin ke sini. Lalu dikasih air sedikit. Lalu kita masukin ke dalam ini, guys. Setelah semua siap, langsung saja guys kita kasih guys ke ayam yang sedang sakit. Oke, kita cari ayam yang sedang sakit. Oke, kita ke kandang, cari ayam yang sedang sakit pilek. Oh, itu guys ayamnya, target sasaran. Nah itu guys yang lagi mengibaskan bulu, itu kurus sumpah gara-gara dia sakit. Ayamnya sudah mendekat, kita langsung tangkap saja. Oke. Tangkap. Udah susah guys. Oh no. Kayak pilek-pilek gitu guys. Duh, susah guys. Nanti dulu guys, kita tangkap dulu. Sudah ketangkap guys. Langsung saja kita kasih obat. Kita ambil obatnya dulu. Kita minumin ke mulutnya. Oke, kita minumin ya guys. Set. Jika udah diminum. Setelah dikasih cuka makan, kita kasih tetraklor ya guys. Tinggal dilolohin aja 2 butir. Duh, tangan saya kotor gara-gara nangkap ayam. Udah apa-apa, langsung aja kita kasih. Oke guys, ini ayam yang tadi sakit guys. Nanti kita review lagi apakah dia nanti akan sembuh selama kayaknya kurang lebih 2 hari lah guys. Soalnya dia parah banget. Ini teman-temannya guys. Ayam kami ayam jenis Bangkok Pakoy. Jadi sayang guys kalau mati. Harganya segini aja udah 70.000 ini. Kalau segini itu udah 150, itu paling murah guys. Day 2. Oke guys, setelah 2 hari pengobatan penyakit pilek pada ayam, saya akan mau review lagi apakah ayam tersebut sudah sembuh atau belum. Oke, kita cari saja ayamnya mana ya guys. Aduh, ini bukan. Yang tadi betul guys. Oke, kita tangkap guys. Nah itu guys, kita tangkap aja. Kita tangkap dulu. Oke. Aduh, susah guys. Alhamdulillah ayamnya udah ketangkap guys. Langsung saja kita lihat itu di paruhnya sudah tidak ada lagi bekas pilek. Itu tandanya sudah sembuh guys. Ini cuma 2 hari guys. Jadi kalian perlu memakai tips saya ini. Ini sangat ampuh, anti tipu-tipu guys pokoknya. Nah, terlihat kan paruhnya. Aduh, diganggu guys, setor. Aduh. Oh no. Oke, pindah. Kita lihat paruhnya. Bersih guys. Tidak ada bekas-bekas pilek sama sekali. Bersih, tuntas. Alhamdulillah. Bersih ya guys, tuh. Kita lihat dari dekat kan guys. Oke, kita lepas aja guys ayamnya, kasihan. Nah, jadi kalian jika ingin ayamnya sembuh dari penyakit pilek, kalian perlu memakai tetraklor dan cuka. Mungkin itu aja channel saya, yaitu tips tentang bagaimana caranya agar ayam Bangkok atau ayam lainnya ketika terkena penyakit pilek atau ngorok itu diberi tetraklor 2 butir, lalu ditambah cuka makan. Jangan banyak-banyak ya, cuka makannya dicampur dengan air. Oke, sekian. Assalamualaikum.